Please, faint mae'n gynnes eisiau chwarae? Dim yn geiriau o gwbl nagos. Gofyn i Catrin, hyd y gost. Catrin? Un arall llall, cos dwi'n meddwl mwy o gynnes. Mae gan am Putain. Mae ddeunaw oed ac yn siapus, a mae'n sefyll ar y stryd, ddim o gwbl yn hapus am ei safle yn y byd. Tynnu sigaret a disgwyl, ond un peth ar ei meddwl, yr unig beth allan i heno ydy dyn. Mae'n sefyll yn y glaw hen o hwyr, a ddaw mae angen neud rhywun ddod i gael ei dyledion allan o'r ffordd. Mae'n gar yn tynnu fyny, helpu sy'n faint i'n chargio i gael ein pint am hanjo. Ben o beth am fe. Iawn ocê. Results o'r test STDs di heb fod un o bryderus ers di ffeiliau GCSEs. Mae'n teimlo'n hollol embarrassed, fel arfer mae mor ofalus, ond un mistake y mae'n weld ar gynecologist. Newyddion da, newyddion drwg, parent isio gynta, ti ddim efo STD, ond ti'n disgwyl babi. Mae'r dagra'n dechrau llifo, ei bol yn dechrau brifo, tydi ddim yn barod, ble mae'r yma'n styddi yma, o ble mae'r cariad, a pwy ffwrdd ydy'r tad, sgennau'n syniad. Mae'r ferch yn bedair bymtheg, a ben ei hun mewn byd anheg. Sgennau ddim ond plentyn a checks welfare. Iawn.